Sanèka kalakowan è alam dhunnya mangkèn, terros ka alam kubur. Sè kalakowan sè bhender, ikhlasan mangkèn sanèka. Ta' osa ka kobhur, yâ, mon jhâ' ahli nèka. Sè bhender kalakowan sè sala, bingung, ikhlasan mangkèn. Ta' osa ka kobhur. Kèra ka kobhur lebbi parah. Iyâ, mon terros kalakowan sè bhender. Mon terros kalakowan sè sala. Ta' osa pati mangkèn ikhlasan. Jadi, kan, pikir saya, harus kayak pikir, buktèyaghi, Ustaz. Asal sampèyan makan sesuatu, pokoknya, Ustaz. Pas buktèyaghi, kayak pikir, Ustaz. Bisa. Jadi, maca shalawat itu, malam-malam, sakonè', semalam itu 500 kali. Bâli sakonè'. Padâ bân sampèyan, sahari samalem, bukan ini, jauh dan beda. Pas ada sendok, di waktu ngelanggar ini, di jemaah, tahu, cerita. Saya ini, ya, maksudnya, kan, usah itu, kita akan tahu, ada bener, ya. Hati-hati, Mas. Dhâddhi, orèng sè ta' bisa dhâteng pamikiran cerdas, gara-gara korang bânnya' maos shalawat. Padahal sampèyan sè ta' sakonè' luar biasa, khususnya luar biasa. Karena mereka nunggu makan. Sanèka kèya, kaangghuy macerdas kèya. Bânnya' maos shalawat, cerdas pèkkèr. Sè maksod cerdas pèkkèr, mèkkèr kehidupan kita. Sanèka sampèyan bânnya' dari mana pun sendok. Kita keluar ke luar, bener apa? Kesimpulan, orèng odi' è alam dhunnya sè mata cerdas pèkkèr akhirat, gizi karohani yang perlu sekali. Dhâddhi, karohani nèka karo gizi. Sanèka ya bhâdhân. Bhâdhân nèka karo gizi, kaangghuy kowat. Gizi bhâdhân kasar nèka nasè', bhâlâmpo, susu, dârâ, dhâghing, bân samacemma. Gizi bhâdhân alos nèka karohani, karo parkara sè bhâghus. Dhâddhi gizi kabbhi. Maca Qur'an, dzikir, tasbih, pangajiân, nèka. Nèka bânnya' gizi sè tolong di dunia. Ya, karena kita rajin ngaji, gizi karohani. Sè maksod gizi karohani otabâ kalabân sarat niyat sè pas, niyat sè pas, niyat sè murni. Mon ta' murni, ta' toron gizi. Jadi, gizi. Padâ bhâdhân ta' kadhâr sanèka. Mon ta' kadhâr, gizi. Sanèka kèya èntar masalah bagus, ya. Betul ta' kadhâr kèya. Tapi ta' kadhâr, masalahnya kèya niyat murni, bagus, ta' kadhâr. Sanèka kèya. Jadi, sè pas-pasan ta' tenang, kèya rohani kurang gizi. Padâ bân ta' sehat, sè dosa semua, padâ bân. Dhâddhi, napa tanya'aghi sampèyan? Dhâddhi, ini tengah malam tanya'aghi. Engko' odi' neng alam dhunnya apa masalah? Apa ini engko' masalah? Maca shalawat masalah apa? Nèka kurang gizi, ya. Menurut orang yang banyak kurang gizi, coba sampèyan. Sehari semalam maca sendok. Dibaca. Tanya, Mas. Padahal ini kecil. Jadi, dia manusia.